لمن الملك اليوم؟ لله، لله الواحد القهار. Хастам бу-кх АллахӀан, хастаман хьакъ волу, хастаман охӀла волу, шен лайшна бекхам беш ву иза шен дикаллица а, шен нийсонца а. Ас туьйшалла до АллахӀ воцург шена Ӏибадатан хьакъ долуш цхьа а Дела ца хиларца. И АллахӀ ву иза шен паччахьаллехь а, шен куьйгаллехь а декъашхо шеца воцуш волу. Ас юха а туьйшалла до Мухьаммад цуьнан лай хиларца а, иштта цуьнан элча хиларца а. АллахӀан кхолламан юкъахь уггар гӀолехь верг иза хиларца, Делера салават-салам хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, цуьнан накъосташна а, иштта цуьнан нийсонан тӀаьхьаваьзначунна а. Цул тӀаьхьа, хӀай нах, шу кхоьрийла-кх лекха волу АллахӀах. ХӀай АллахӀан лайш, вай дӀадаханчу хутбангахь дийцира адам лечу хенахь а, цул тӀаьхьа каш чохь а цуьнгахь хир долу хьолах лаьцна. Вай иштта дийцира каш чуьра адам хьалагӀеттача хир долу хьал а. Вай оцу хьелашах лаьцна доцца дийцинера, амма хӀинца вай тахана деха дуьйцур ду цунах лаьцна. ХӀай АллахӀан лайш, шу кхоьрийла-кх жоьжахатин цӀарах, и цӀе ю иза керста нахана кечйина йолу. Шу АллахӀан а, цуьнан элчан а муьтӀахь хуьлийла, хила тарло-кх шух къинхетам бан. Шу ларлойла жоьжахатин цӀарах АллахӀан муьтӀахь хиларца, цо де аьлларг дарца, цо ма де аьлларг дитарца, боккъала а иштта бен жоьжахатин цӀарах кӀелхьардовлур ма дац. Шу кхоьрийла жоьжахатин цӀарах, боккъала иза хӀаллакьхиларна а, бохамийн а, сингаттаман а, сийсазваллон а, эхье а хӀусам ма ю. Иза АллахӀах а, эхарт дийнах а ца тешначеран хӀусам ма ю. Цу чу Ӏийраберш АллахӀан кхолламехь уггаре а вон нах ма бу, уьш шайтӀанах а, цунна тӀаьхьабаьзначарех а ма бу. АллахӀа иблисига аьлла: «ХӀара ду бакъдерг, ткъа бакъдерг бен ас ца олу. Юззане ас юзор ма ю и жоьжахати хьох а, хьуна тӀаьхьа мел хӀоьттинчунах а, царах массарех а. Шу кхоьрийла жоьжахатин цӀарах, боккъала а иза ПирӀавнийн а, ХӀаманийн а, Къарунийн а, Халаф кӀант волу Убаййин а хӀусам ма ю. Иштта уьш а боцуш кхиболу АллахӀа кхоьллина болу дозанаш хедош а, къиношах буьзна болу нехан хӀусам ма ю». И жоьжахати Убай воӀ ӀабдуллахӀан а, цуьнан тера болу окху умматехь болу мунепакъ нехан хӀусам ма ю. Уьш бу боккъала а жоьжахатин дай, къиношах буьзна болу керста нах а, зуламан дай болу куьйгалхой а, ямарт болу мунепакъ нах а. Шу хаттар кхоллахь, и жоьжахати муьлхачу меттехь ю аьлла, боккъала иза уггар бухахь йолу меттехь, уггар Ӏаламан Делан генахь йолу меттехь ю. Жоьжахати иза АллахӀан бекхаман хӀусам ю, АллахӀан къинхетамах а, АллахӀан муьтӀахь хила болу нахах а генаяьккхина а ю. Къематдийнахь жоьжахати схьаялор ю-кх 70 эзар зӀенах тесна. ХӀора зӀенах тасаделла 70 эзар малайк а долуш. Жоьжахати йовхо чӀогӀа ю шуна, цуьнан бух чӀогӀа кӀорге чу бу шуна. ЦӀена долу пайхамарийн, Делера салават-салам хуьлда цунна, хьадисехь сецна ду-кх. Цо аьлла аьлла: «ХӀара шу цӀий Адаман воӀо латош йолу. Иза жоьжахати цӀеран 70 декъах цхьа дакъа ду». Пайхамаре элира, Делера салават-салам хуьлда цунна: «ХӀай АллахӀан элча, боккъала а хӀокху дуьненан цӀе кхачаме ма яра-кх». Цо элира, Делера салават-салам хуьлда цунна: «Делахь а, жоьжахати цӀе 69-за дукхахь ма ю хӀокху дуьненан цӀерел а. ХӀора дакъа царех окху дуьненан чуьра цӀе санна йовха а йолуш». Абу ХӀурайратигара деана, цо элира аьлла, Делера салават-салам хуьлда цунна: «Тхо элчанца цхьаьна дехаш а долуш, тхуна цхьа хӀума чу южуш гӀовгӀа хезара-кх». Пайхамаро, Делера салават-салам хуьлда цунна, хаьттара: «Шуна хаьий и хӀун ю?» Оха элира: «АллахӀа а, цуьнан элча а дика хууш ву». Цо элира: «Иза тӀулг бу, АллахӀас 70 шо хьалха жоьжахати чу ластийна болу, ткъа хӀинца иза бух кхечира-кх цига». Элчано элира аьлла, Делера салават-салам хуьлда цунна: «Жуьгташка а, эрмалошка а эр ду. Эрмалой, иша тахана шаьш Ӏийсан тӀаьхьабозарш бу бохурш бу. Амма вай дегтешам бу-кх, Ӏийса иза АллахӀан лай, цуьнан элча ву аьлла. Ткъа Ӏийса цӀена ву тахана шаьш цунна тӀаьхьабозарш бу бохучарех». Элчано боху: «Жуьгташка а, эрмалошка а эр ду: „ХӀун хӀумане сатуьйсуш ду шу?“ Цара эр ду: „ЧӀогӀа хьагделла-кх тхо, хӀай тхан Дела, кхин ма литахь тхуна“. Царна ишар дийр ду: „ДӀагӀо хьалха“, аьлла. Уьш жуьжахатий дӀагуллур бу. И жуьжахатий царна бӀарлагӀах тарлур ю. Дукха жуьжахатий улле гулбелла вовшах дӀасатоьттуш, эцу чу лийгар бу-кх уьш. Лекха волу АллахӀа аьлла: «Оха лохкур бу къинош динарш жуьжахатий гӀаш». ХӀай АллахӀан лайш, шуна хӀун аьлла хета цхьа нахах лаьцна, шаьш 50 000 шарахь бекъа шайн когаш тӀехь ирах лаьттар болу, оцу еха хен чохь я юуш, я молуш а боцуш? Уьш лаьттар бу 50 000 шарахь дехха къематдийнахь. Церан доӀах эттӀар ду-кх ца лийна, церан чуьйкий йогар ю-кх дукха хьагбелла. Цул тӀаьхьа уьш жуьжахати чу кхуьссур бу. Цара чӀогӀа сатосур ду хи мала. Делахь а, царна хӀумма а карор яц уьш чу кхийссина болу жуьжахати бен. Уьш жуьжахати чу кхийссича, царна иза угӀуш хезар ю-кх иза кхехкачу хенахь. АллахӀас а жуьжахати дӀаюзур ю цаьрца оьгӀазлонца а, цабезамца а. АллахӀас аьлла: «Ша оьгӀазъяьлла, эккха кечъелла иза». Цу жуьжахати чу тобанашкахь нах чу кхуьссур бу, уьш эцу чохь тӀелоцур бу Ӏиттарш ярций, царна лерций. АллахӀа аьлла: «Ша оьгӀазъяьлла, эккха кечъелла». Цу чу къинош динчеран толгӀа массаза чу кхоьссича, цуьнан гӀаролаш цаьрга хоттур ду: «Кхерамча ца веара шуьга?» Цара эр ду: «ХӀаъ, веара тхоьга кхерамча, оха иза харц вира». Оха элира: «Дала хӀумма а ца доссийна, шу ма ду доккхачу тилар чохь». Цара элира: «Тхо хиллехьара, ладугӀуш а, ойла еш а, тхо хир ма дацара эгначу цӀеран дайшлахь». Уьш къера хилира шайн къин Делан къинхетамах ма гена эгначу цӀеран дай. Иштта тӀелоцур бу уьш, уьш жуьжахати чу боьлхучу хенахь, царна луьйш, Ӏиттарш еш, сийсазло хир ю цаьргахь. Церан дегнаш этӀар ду-кх дукха дохко буьйлуш. Церан кийра бузур бу сингаттамца, гӀайгӀанца. Делахь а, оцу хӀумано царна пайда бийр бац. Уьш оцу жуьжахати чу бахча, ма даккхий Ӏазапаш ду-кх оцу чохь цаьргахь хьуьйш. Ма чӀогӀа Ӏазапаш а хир ду-кх царна оцу чохь. ТӀехула а, бухула а Ӏазапаш хир ду-кх царна. АллахӀа аьлла: «Царна шайн тӀехула а цӀеран гӀатта хир ю, шайн бухула а гӀатта хир ю». Иштта цуьнца кхерабо Дала шен лайш: «ХӀай сан лайш, сох кхераш». Церан даар оцу жуьжахати чохь закъкъома хир ду, иза боьха дитт ду, гӀу чам болуш, яхкелла хьожа а йолуш, чӀогӀа гӀу кеп а йолуш. Цара дуур ду оцу диттан тӀера даар, иза боьха доллушехь, иза гича ца мегашехь, дукха чӀогӀа мацалла леш болуш дуур ду цара иза. Оцу дааро церан мацалла дӀайоккхур яц, я уьш бузор а бац. Пайхамаран, Деле салават-салам хуьлда цунна, хьадисехь деана: «Ларло АллахӀан Ӏазапах, лардала ма-деззара». Оцу закъкъома диттан цхьа тӀадам хӀордан чу боьжнехьара, цо латтана тӀехь болу бахархошен дахар хӀаллакдийр ма дара. Насаис, Тирмизис далийна хьадис, цара дика хьадис лерина хӀара. Цара шайн кийра оцу боьха даарца дӀабуьзча, оцу дааро церан мацалла царна тӀера йоккхур ма яц, муххале а церан кийра кхехкар бу дукха хьогаллах. Делахь а царна мала хӀума карор яц. ТӀаккха цара АллахӀе дуьйхур ду. АллахӀа боху: «Цара гӀо дехахь, царна гӀо дийр ду хица, ша лалийначу эчигах тера долу». Иза лалийна даш хир ду. АллахӀа аьлла: «Яххьаш а ягош». Церан яххьаш ягор ю, церан жижиг тӀера охьадаллалц. Боьха малар ду иза. Цара мер ду иза шайна ца луушшехь, шайна ца дезашехь. Дуккха а хен чохь хи ца гина, хьераяьлла эмкалах тера хир бу уьш. Амма и хи церан кийра кхачахь, церан кийра батӀор бу оцо. Иза ду церан малар. Иза довха ду, лаладина эчиг санна, иза нод санна боьха хьожа йогӀуш а хир ду. Лекха волу АллахӀа аьлла: «Цуьнан тӀехьахула жоьжахати ю, надкъаран хи малор ду цунна». Цо къурдаш бийр бу цунах, Амма и хала бен кийра дахийтур дац цуьнан. Массо а агӀор цунна тӀе валар догӀур ду, и вала а ца ле. Цунна тӀе хьахула луьра Ӏазап ду. Амма церан тӀедухарх лаьцна аьлча, ткъа иза эхь долу гӀу тӀедухар ду. АллахӀа аьлла: ца тешнарш, царна бедарш хадор ю цӀарах. Церан бедар церан догӀмашийн барамехь йина хир ю. Церан бедаро уьш цӀеран йовхонах ларор бац. МугӀали, йовхо, алу совбоккхур бу. Лекха волу АллахӀа аьлла: церан бедарш сийламах хир ю. Церан яххьарш цӀеро дӀахьулйийр ю. ЦӀа а дӀадер а доцучу Ӏазапе бу уьш. АллахӀа аьлла: и царах айдийр дац. Уьш цу чохь диканах дог диллина хьерий хир бу. Иштта АллахӀа аьлла: баккъала а, и тхан аятех ца тешнарш, тӀаккха бухуьйтур бу оха уьш цӀерга. Церан чкъоьрнаш дага мел дели, оха уьш хийцар ду кхечу чкъоьрнашца, цаьрга Ӏазап Ӏовшийтархьама. Баккъала а, и Делах хилла нуьцкъала а, хьукма нийса деш а. ХӀораза а жуьжахати цӀе дӀа массуза йов, АллахӀа жуьжахати алу тӀетухур бу. АллахӀа аьлла: хӀан-хӀа, баккъала а, иза алу лепа цӀе ю. ТӀекхойкхур ву цо, ша Дела цхьаъ варх юхаваьлларг а, ийманах дӀаведдарг а. Гулдинарг дуьненан даьхний, хьанал хьарам ца къастош, тӀаккха и дӀадиллинарг а, Делан а, нехан а хьакъ дӀа а ца луш. Лекха йолу жуьжахати алус берриге а тӀехула дӀахьулбийр бу уьш. АллахӀа аьлла: царна цу чуьра арабовла мел лии, цу чу юхаберзор бу уьш. Цаьрга эр ду: Ӏовша шайн цӀеран Ӏазап, шаьш иза харцдеш хилла долу. Ӏазап хийцалуш хир ду царна цу чохь. Цара цу чохь цкъаллин цкъа садоӀур дац. Цара эр ду жоьжахатин ха деш долу малайкашка: «Кхайкхаш шайна кхиош кхобучуьнга, дайде алаш тхуна тӀера хӀара Ӏазап цхьана денна мукъане», — аьлла. АллахӀора цара сатосур ма дац, даима и Ӏазап лахдарий а тосур дац цара, я и дерриге а Ӏазап цхьана сахьтана сацаде аьлла а сатосур дац цара. Делахь а цара доьхур ду-кх и Ӏазап цхьана ден чохь дайдар. Делахь а малайкаша царна жоп лур ду, царех кхаьрдаш, цаьргара бехк боккхуш. Малайкаша эр ду цаьрга. Цара эр ду: «Шуьга бохкуш ца хиллера шуна элчанаш билгалонашца?» Цара элира: «ХӀаъ». Элира малайкаша: «Кхайкха шаьш делахь, кхайкха шайна, керстанийн кхайкхар ма дац тилар чохь дерг». Царна жоп лур дац, хӀунда аьлча цара а ца деллера АллахӀан а, Цуьнан элчанна а жоп. Цара жоп ца деллера пайхамарш шайга АллахӀе дерза аьлла, оцу АллахӀан де и Ӏибадат аьлла кхайкхича. Цара жоп ца деллера пайхамаршна хӀокху дуьнен чохь, царна тӀаккха белла дӀабовла луур ду оцу чохь чӀогӀа долу Ӏазап бахьана долуш. Уьш кхойкхур бу жоьжахати чохь тӀехӀиттина долу малайкиг: «Ай жоьжахати долахьера далийтахьара тхо хьан кхиош кхобучу». Царна лаьарг шаьш хӀаллакдина дайина дӀадахар ду. Цо жоп лур ду царна, шу лаьттар ду лийр а доцуш. Цаьрга иштта эр ду: «Тхо деанера шуьга дуьненахь бакъдолчунца, делахь а шух дукхах болчарна бакъдерг ца дийзира». АллахӀа аьлла: «Иштта гойтур ю Дала церан Ӏамалш царна бала а хилла. Уьш арабевр ма бац цӀергара». Уьш Ӏаламийн Да волчуьнга кхойкхур бу, сийлаллонан а, лараман а Да волчуьнга, Ша нийса хьукма а, белхаш а деш волу. Цуьнга хьасталуш эр ду цара: «Тхан кхиош кхобург, тхан декъазалла туьйлира тхуна тӀехь, тхо хили-кх тиладелла къам. Тхан кхиош кхобург, арадахахьа тхо цу жоьжахати чуьра. Тхо юха а тӀедерзахь къиношна, тӀаккха тхо хир ду зуламхой». ТӀаккха муха жоп хир ду царна АллахӀигара? Царна муха жоп лур ду АллахӀо цара оццул хьесталуш дехча? Уггара а нийса хьукам деш волу АллахӀас жоп муха лур ду царна? Дала эр ду: дӀасовцучу чохь а мел ма дийсуьйту. Боккъала а, сан лех цхьа тоба хилира олуш, тхан кхиош кхобург, ийман диллина оха. Гечдехьа тхуна, къинхетам бехьа тхоьх. Хьо ву-кх къинхетам бечарех уггар диканиг. Аш царех белар дира, оцу шуьга сан хьехам бицбайталц, шу хилира-кх царах доьлуш. ТӀаккха цара массо а дика хӀуманна дог дуьллур ду. ХӀай АллахӀан лайш, пайхамарас аьлла, Делера салават-салам хуьлда цунна, ткъа иза бакълуьйш верг а ша бакъвийриг а ма ву, уггара а лохара Ӏазап жоьжахатичу цхьана стагана хир ду, шен когахь сандалиш йоьхна а йолуш. Оцу сандалиши доьхка жоьжахати цӀарах а долуш. Цунна хье кхехкар бу оцу сандалиши доьхка йовхонах, ша яй ма кхехкари. Цуьнгара дерг хир ду уггар лохара Ӏазап. Амма цунна моттар ду, шел чӀогӀа оцу жоьжахати чохь Ӏазап озуш стаг вац. Цунна хье оцу сандалиши йовхонах кхехкаш хилча, ткъа шуна хӀун аьлла хета оцу сандалиши юххе йолу меженах хир долчунах? Дала кӀелхьардохийла вай. Иштта пайхамарс аьлла, Делера салават-салам хуьлда цунна, къематдийнахь схьавалор ву окху дуьнен чохь уггаре а дика Ӏийна волу, дика ниӀмат хьегна волу стаг, ша декъаза ваьлла жоьжахати чу вахийтуш волу. ТӀаккха иза цхьа уза оцу жоьжахати чу Ӏуттар ву, цуьнга хоттур ду: «ХӀай Адам воӀ, хьуна цкъаллин цкъа цхьа а дика гиний, цхьа уза ирсе хилий хьо?» Цо эр ду: «ВаллахӀи, гина ма дац цунна, хӀай Дела». АллахӀора цунна шадолу дика дицлур ма ду хӀокху дуьнен чохь шегахь хилла долу цхьа уза ша оцу жоьжахати цӀе чу Ӏоьттина аьлла. ТӀаккха цуьнгахь хӀун хьал хир ду аьлла хетачунна даим оцу жоьжахати чу вахча. Лекха волу АллахӀас аьлла: «Боккъала а, и ца тешнарш, зулам динарш ма вац Дела царна гечдан волуш, уьш нисбан волуш нийсачу новкъа, жоьжахати новкъа бен, уьш цу чохь даима лаьтташ». И хилла Далла атта. Иштта АллахӀас аьлла: «Далла а, цуьнан элчанна а Ӏесалла еш верг боккъала а цунна жоьжахатин цӀе хир ю, уьш цу чохь гуттар лаьтташ». Иштта АллахӀас аьлла: «Боккъала а, Дала неӀалт аьлла ца тешначарна, Цо кечйина царна жоьжахати, уьш лаьттар бу цу чохь гуттар. Царна карор вац цхьа а вали а, гӀоьнча а, оцу дийнахь шайна яххьаш цӀерга ерзош, цара эр ма ду: „Вай хилли хилахьара Далла муьтӀахь, элчанна а муьтӀахь“». Сийлахь лераме волу АллахӀан жайн чуьра хӀокху кхаа аято тӀенисо жоьжахати охӀла оцу чохь даима хирг хилар, даиман, даиман а, массо а хенахь а. اللهم فاهدنا سواء السبيل. اللهم أنجنا برحمتك من النار، وأدخلنا الجنة دار المتقين الأبرار، واغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين إنك أنت العزيز الغفار.